Nyob zoo ib tsoom phooj ywg na, hnub no yuav los qhia uas vib thi uas peb saib hais tias leej twg tuaj tiv tam yus tus Facebook thiab leej twg nyiam tuaj saib yus tus Facebook tshaj plaws yom. Li ntawd hnub no kuv los qhia vib thi no peb mus saib thiab peb thiaj li paub tias leej twg yog tus nyiam tuaj saib yus tus Facebook tshaj yom. Ok, ces ua ntej tshaj plaws ces nej mus rau ntawm uas nej lub nab profile Facebook yom, nej mus taus rau qhov no yom. Pais nab profile Facebook, los txog qhov no, nab profile Facebook, los txog qhov no, los txog no ces nej uas khij qhuav na, koj nej khij rau qhov twg yeej tau yom, khij rau tim ntug no na. Ces nej los rau qhov tias view page show no na, qhov no na, los rau kab no yom, los yog tias koj control U na, koj taus rau kab no yom, click rau kab no, ces nws deej pais rau lub nab maij os, ces nws tawm pais rau nab maij. Ok, me ntsis qab yom, seb ntev na. Lam caj hais tias nws tawm li no na, nws tawm li no los lawm no ces nej ua control na, control F na, control F na. Ces nws tawm qhov khoob has no los, ces nws tawm qhov khoob has no los yom, ces nej ntaus hais tias active, active list na, list na. Ok, nws qhov ntau no nws twb tawm los no yom. Tua tes li no yom, ntawm qhov kab tha xim daj daj na. Ok, ces uas copy yom, copy, koj copy cov leb no, koj copy ib tug leb no coj mus tso rau tom uas koj lub nab Facebook no yom, tso rau saum no yom. Ok, copy, ces sim copy yom, sim copy ib tug nyob rau no, sim copy tus no yom. Sim copy tus no, ok, ces khij qhuam, tha xim tag ces copy ces khij qhuam, ces coj mus paste tso rau tom no yom. Ces koj lwv koj lub npe saum no, koj lwv koj lub npe los txog kiag rau ntawm tus select yom, koj lwv koj lub npe yom, ces lwv, ces koj paste koj qhov puas tas koj copy ntawd yom, koj paste. Thaum paste tau no ces koj enter yom, ces nws yuav pais deej pais rau nab maij. Ok, saib seb leej twg. Ok, yog tus hluas nkauj no yom. Hluas nkauj Paj Zaub Hawj yom, ok. Tus no yom, tus no yog tus lawv tuaj tiv tam yus tus Facebook thiab. Muaj qee zaum lawv nkag tuaj ces nws xam maj xau tab sis tuaj yom. Kuj tsis maim qhom tias lawv tuaj tiv tam ntawd li, tab sis mas lawv nkag yus tus Facebook zaug ces nws yuav tawm xau li no tuaj yom, ok. Ces sim tus tshiab yom, ok, yog tias koj ho uas xav sim tus tshiab ces nws tib hub npej li kuv qhia ntawd xwb yom. Xws mus tias sim ib tug no yom, ok, sim tau tus no lawm, sim tau tus no yog leej twg, ok, copy, coj mus tso rau tom no yom. Lwv tus lej saum no kom los txog kiag ntawm select, paste rau ces enter, tam seb leej twg yom. Ok, Paj Nij Xyooj, ok, tsis yog, Paj Nij Xai Xyooj Leej, ok, no yom, ok. Vib thi ces li no xwb yom, nyaj nyaj no, yog tias koj xav sim ces koj no copy cov lej no mus xwb yom, xws mus tias sim ib tug ntxiv seb yog leej twg yom, sim tus no yom, ok, sim tus no seb yog leej twg na, copy yom, copy coj mus tso tom no seb. Enter yom. Ok, saib seb os. Ok, Paj Ci Lis, ok. Saib seb, no yom, nws yog, ok, tus nkauj no yom. Nws muaj li no xwb yom, li tias leej twg tuaj saib koj tus Facebook no ces nws yeej tawm xau los rau yus yom, ces koj copy nws tus lej ces los tso rau saum no ces koj lwv koj npe no los txog ntawm select no ces nws yeej tawm, ces koj ntaus enter ces nws yeej tawm yom. Ok, ces vib thi saib uas lwm tus tuaj saib yus tus Facebook ces vib thi no ces nyaj nyaj li no xwb yom. Ok, peb mam li sib ntsib dua nyob rau lwm zaus yom. Ok, nyob zoo nej.